Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон у, ӕххуыс кӕнын сӕ царды сӕйраг куыст кӕмӕн у, уыдонӕн, социалон кусджытӕн. Уӕвгӕ Цӕгат Ирыстоны социалон лӕггӕдты къабазы фӕллой кӕны 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй 700 адӕймагӕй фылдӕр лӕггад кӕнынмӕ адӕммӕ цӕуынц сӕ хӕдзӕрттӕм. Социалон кусджытӕн раарфӕ кодта Сергей Меняйло дӕр, кадджын уавӕры схорзӕхджын кодта къабазы хуыздӕрты. 35 социалон кусӕджы райстой кады гӕххӕттытӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй цы зындзинӕдтӕ ис сӕ куысты, уыдоны сӕрты ахизынц ӕнтыстджынӕй, адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕ ӕвдисгӕйӕ. Вы относитесь к той категории людей, да, которые проявляют заботу не только о своих родных и близких, но проявляют заботу о тех людях, которым она нужна. Не каждый человек способен быть добрым, быть милосердным, быть благородным, прийти на помощь не тогда, когда его об этом попросили, а прийти на помощь тогда, когда эта помощь кому-то нужна. Поэтому огромное вам за это спасибо.